Rwy'n trio peidio i alw fe'n hunan gofiant, bod pawb arall yn galw fe'n hunan gofiant. Rwy'n galw fe'n cofiant cyfnod, achos dwi'n gweld e'n mwy fel fi yw'r llygyd yn hytrach na fi yw'r gwrthrych. Ond wrth gwrs, wrth i'r stori ddod yn nes at Gymru, a wedyn dwi'n troi'n actor, mae'n anodd tynnu'r llinell, ond rhyw lygyd sy'n edrych ar y byd cymdeithasol a gwleidyddol yn bennaf ac yn edrych ar gwahanol cymdeithasau mewn ffordd cymharol a trio deall pethau sydd wedi digwydd yn ystod fy mywyd i mewn cymdeithasau tra gwahanol. Wel, mae sgwennu llyfr o'r fath yn fath o ymchwil i natur y cof, i ddweud y gwir, ac o'n i'n gwneud gwahanol bethau. Efo mhlentyndod pan o'n i'n 11 oed yn yr Almaen, o'n i'n gwybod mae cyfyngedig oedd nealltwriaeth i o'r amgylchedd. Felly es i nôl i'r llefydd yma ac darganfod trwy ymchwil bwriadol mwy am y sefyllfa yr oedd ni wedi byw fel plentyn. Wedyn nes mlaen pan o'n i yn Salamanca yn dysgu yn y brifysgol, o'n i'n nabod dyn o'r enw Tofar, ac oedd gen i farn amdano fo wedi lliwio gan yr amgylchedd oedd yna yn Salamanca. Ond nes mlaen, ar ôl i fi ddeall mwy am hanes diweddar Gwlad y Basg, oedd rhaid i fi ailgloriannu'r dyn mewn llwyr sydd yn fath arall o cof yn newid cof. A wedyn, rhywbeth sydd yn amlwg iawn yn y llyfr dwi'n meddwl yw, mae yna rhyw olygfeydd lle dwi'n crosialu teimlad y lle a'r bobl, ac mae hwnna yn rhyw fath o go-symbolaidd, a dim ond trwy sgrifennu peth o'n i'n sylweddoli faint mor ganolog oedd y golygfeydd gweledol yma. Dwi'n credu mae rhyw lyfr rhwng... dwi ddim yn hanesydd proffesiynol, dwi mwy o gymdeithasegydd, dwi'n meddwl, ond hefyd dwi'n berson reit lenyddol o ran yng nghefndir, a felly mae rhywbeth rhwng y fath o dechneg nofel lle da chi yn delio efo pobl a sefyllfaoedd a dadansoddiad cymdeithasegol. A dwi'n gwneud hynny fel Cymro, ac dwi wedi sgwennu llyfrau yn Saesneg, a mae pobl wedi gofyn i fi pan ydych chi ddim yn gwneud hwn yn Saesneg. Wel, falle gallwn ni defnyddio peth o'r deunydd mewn llyfr Saesneg, ond mae hwn yn lyfr lle boed e'n digwydd yn Rwsia, neu yn Sbaen, neu yn Gwlad y Basg, neu yn Cymru, mae o'n lyfr Cymreig a gan Gymro Cymraeg. A dwi'n meddwl bod y cysylltiad yna yn cael ei wneud, ac mae pob iaith yn gynulleidfa. A dwi ddim yn gweld sut allwch chi sgwennu yr un llyfr mewn dwy iaith. Mae'n siŵr bod chi'n gallu ostio'n llawlyfr cyfrifiaduron neu rhywbeth, ond felly fy ngobeithio ni fydde bod y llyfr yn dod yn rhan fechan o Gymreigdod. Mae yna Gymru sydd yn byw yn un lle trwy oes, a mae yna Gymru sydd yn crwydro ac yn cael profiadau, a wneud y profiad yr unigolyn yn rhan o'r profiad cymdeithasol. Dwi'n meddwl mae dyna beth mae rhywun yn wneud wrth sgrifennu.